N yuli n booni Rubai Abdulwaris. Ti nyɛla bin kpuɣi napɔŋ n kana Electoral Commission yɛra Sagnarigu constituency bee Electoral Commission Centre. Lala centre ŋɔ maa a yuunda dinni ka Sagnarigu constituency n ti pahi Tamale North constituency ka bi centre be. Ninvuɣu shɛba bin paagi yuun 45 ka be constituency ŋɔ puuni di ti bahindi ka bi be Tamale North bee Sagnarigu centre ŋɔ ka bi kanna n ti sabiri bi yuya ka di konko shɛba mi gba daa paagi yuun 40 amaa pirila yɛligu la zuɣu ka bi tooi n sabi yuya. Electoral Commission mi daa nyɛla bin daa yina n yɛra nashara goli September o biɛɣu 12 dali n ti soli ni ninvuɣu shɛba bin paagi yuun 40 ka daa bi tooi sabi yuya bee bin paagi yuun 40 ni bi ban tooi sabi yuya binshɛɣu din gbaagi nashara goli ŋɔ biɛɣu 12 lala hali ni nashara goli palli October goli 2 dali ka bi yɛn ku lala ʒii ŋɔ maa. Di zuɣu ti yɛn niŋ shɛm nyɛla ti mini kpamba puha nyɛla din yooi taba ka naan chɛ bin gba kana ni bi ti sabi yuya ti ni deegi bi zilim kom nya lala PP ŋɔ maa n yɛrila di yuya ŋɔ maa sabibu maa di na chaŋ shɛm ka di konko bin gba kana di ti bahindi political parties kpamba n ti pahi bin gba ku beni ka ku be ʒinɛli maa puuni bini ŋɔ maa zaasa nyɛla ti yɛn deegi shɛba zilim kom nya nya chandi maa ni na chaŋ shɛm bini pili yuya maa sabbu din chaŋ shɛm ni bi gba ni ku mali zilinsi kom shɛli ni bi zaŋ pahi di ni ka a be luɣili kam ka yuunda NTV m-bɔŋɔ n yuli m-booni Rubai Abdulwaris n mini mabia Mr. Abdulmalik Mohammed Ghana ti ni yɛn chɛ ka lala report ŋɔ ka di paai na. N yuli Fadila Tu Mahama, Sagnarigu Municipal Officer for Electoral Commission. Pa di chaŋ viɛnyɛliŋga domin pumpɔŋ maa ti pa registrar ka problems shɛli kani. Network problems bela ka ti daa mala, but it's like now everything has been solved. Ti ku niŋdi ka network chaŋ off, ti chanila offline. So for now it's going on smoothly. Ti pahiya, district ŋɔ maa di nyɛla two constituencies, Sagnarigu ni Tamale North. So it's not just one constituency, but the machines maa mi dibaata n nyɛli ka di zaa mi tumda. So di chɛmi ka tuma maa di lɛbigiri viɛnyɛliŋga. Ti ku yɛn yɛliba ni bi zaa kpaŋ bi maŋ ka kana n ti sabi bi yuya ban paai 18 years maa ka nyɛ eligible maa bi kam na 21 days ka ti niŋdi maa. Hopefully we are anticipating that by the end of 21 days maa we'll be able to capture all of them who are eligible. Number maa ŋuna ti ku tooi ti n yɛli like the number we are estimating, because hali ti ni daa pili maa ti daa bi tɛhi ni ti nyɛri niriba ŋɔ maa daily. Ti ni daa bi tɛhi ni ti nyɛri niriba ŋɔ maa daily, but it's like day in day out the numbers are increasing. Maa gba nyɛ sambani bin beni shɛm. So far ti register about 1,729 as at yesterday evening maa ti ni sa register shɛm n bala. Zuŋɔ ŋuna ti na bi close maa ti na ku tooi n wuhiya ti ni nyɛ shɛm. Ti ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla bi ku chɛ ka suhudoo beni ka ti tooi n tumda bee niŋdi hey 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 maa di chɛmi ka ti tuma maa ka di labisiri ti nyaanga, because bee niŋdi girigiri sambani ti gba bi lan tooi niŋda shee ti na ku n pɔɔsi biɛla. So bi ku chɛ ka suhudoo beni ka binshɛɣu kam ku niŋ dede ti gba ku yɛn tumdimi from 8 to 5 maa. Regional executives ka puhi ka paai constitution executive across the 18 constitution. Zuŋɔ nyɛ dabaata tin piligi nin piligi North Region tour n mini kaman exercise maa nin piligi di zuŋɔ 11 days n bɔŋɔ, amaa ma nin starting gili all the 18 constitution zuŋɔ nyɛ di dabaata. In fact n puhiya pam ka paai security, electoral commission and all political party bi zaaha nin conduct bi maŋ shɛm maa, so far so good, because this is a democracy. Di tuni everybody so kan zaa pahi suɣulo ka doli the right process. In the end of the day the exercise will be very peaceful. Di zuɣu n puhiya pam ka pahi, amaa not forget my own, my party, the New Patriotic Party. The constituency executive ba kpaŋ bi maŋ pam across all the 18 constituency. They are very hard working. They are very hard working executives. All the 18. I visited all the 18. They are very hard working. I think bin working ban tumdi tuma maa shɛm maa, so far so good. It's clear that we are going to break the 8 years. So zuŋ poya pam ka pa. Thank you. Yes, so yeah, why not? Ma you so me nim bɛ shɛm nin gilima n gilimi ni nya yɛtɔɣa shɛŋa gola gola shɛŋa din biɛni ka n baŋ ni yɛn tabi sun gba shɛm ka registration maa naa iko ni ka ti baŋ tin yɛn take advantage shɛm in the end of the day so that it will reflect the 2024. So basically din ku tuni, there's a need nin ti support maa shɛm naa iko nin ti lala support maa mi yɛtɔɣa ni nyɛ shɛm so kan zaa mi ka nyɛla chairman pre-finance. I pre-finance the process, so there's no problem. No din bɔ maa dini n wuhi ni kamani nin ku yɛri ni kamani Northern Region Chairman Samba yan ten la Northern Region to stronghold of New Patriotic Party. It's clear that di yɛn niŋmi because ni ʒiya ŋɔ maa sokam zaa bɔri ma mi n party bɔri ma mi ka lem nim bɔri ma. You can see clear that nin kana ŋɔ maa sokam zaa dɔn dɔn ma, so clear that we are going to break the 8. Part of the process to fraternize with them and then encourage them to hold up to the challenges that we are facing around. Because so far, from what I get from my coordinator and some of the party executives here, the processes have been a bit good. They had some few challenges during the first days, but now I've even learned that they have added additional machines for the processes to move. Our appeal is just that, should in case the process ends and then we still have more people to come and register, the EC should be able to open up the registration again for them to so that I think we'll get all the people who have turned 18 registered and then due for voting in the assembly election and then the general election. I think that is the most important thing. Yes, the most important information I have for them is that the government of the NPP has done so well for this country. Especially, most of them are beneficiaries of the free SHS. So because of that, they should look at the opportunities the government brought up during its term, and then also come write their names and select the government again to continue. And the most important thing is that the MP for Tamale North is not performing satisfactorily. We want to change the MP. So that is what the teaming youth are also yearning for in this process. Okay, thank you. Honorable, the tradition is that one of KEC, come on, you like kind of KEC. What comes to 47 48 So yan kana ta gil ka ne sab ma ni so far wala ka ne. Oh, the chaŋ viɛnyɛla, and so far ti bi nyɛri complaints. First, second day maa ka issues daa biɛni, but so far Electoral Commission bi sit up ka add up additional machines. Ka processes maa chana. So far ti bi nyɛri complaint shɛli. It's just that pressure n bɛni, niriba maa kanna pam. So ti lee ku appealirimi kama di saha yi endi bin tooi extend biɛlifu ka niriba na kana ti n bahi niŋ registration maa ka di chaŋ. Niriba ban dee na bɛni. N tabi sɔŋ processes maa at the party level, n tabi sɔŋ party maa, n daa ti party maa a support, and then ka ti electoral areas maa zaaha, electoral area coordinators zaaha support ni bi yihi niriba na ka bi ti kana ti niŋdi registration maa. So support din ŋuna ti party maa. One, n donate cash to party executives and electoral area coordinators, ka zaŋ campaign pickup na stop operations, ka zaŋ li niŋ system maa ni nti constituency executive ni bi zaŋ li mobilize niriba ka di yirina, even pick up maa fuel mini binshaɣu kam mana niŋdi dinni, inshallah. Kan coordinator lan be kpe day in, day out, mini o mali alaaka, support shɛli kam o needira, I give around to him. So an tiɛha tin ku niŋdi shɛm n bala. So far campaign maa di chani viɛnyɛla. Maa mi din ku nyɛ contest maa, di malila bukata ni di yuli maa issues bɛni, but so far binshaɣu kani ti ku di nyɛla mabihili contest. Min ŋun contestiri maa, senior brother n nyɛ o, so ti na understand la laa maa. Naawuni yi tima nasara mini o ni doli ka ti niŋ, Naawuni yi ti o nasara n gba ni doli ka ti niŋ. N tiɛha din ku nyɛ shɛm bala, politics din zaa n ku bala, inshallah, binshaɣu ka dinni nim maa zaa. N daa yihi di yɛltɔɣa with n coordinators din kan yɛli ni n coordinators daa kana, so bi zaŋdi bia kam kanna, bi malila bi niŋdi shɛm ka o kanna. N kpalim kpaa ku nyɛmi kaman processes maa shee ti zaŋ suɣulo, suɣulo n nyɛ binshaɣu kam. Tin dee zaŋ suɣulo kaman ni kana ka di niŋ nyaɣasim shɛm ka di daari tam ŋɔ maa, di viɛli pam ami a gbaaya. So din kaman ku bɔri ni ti kpaŋsi suɣulo ka processes maa chaŋ viɛnyɛla ti zaa. N tiɛha ni mali yɛltɔɣa shɛm. Chama air condition, Chama everything. Secretary one, General Secretary, General Secretary one, Chama air condition, Chama free finance, Chama everything. And the chairman in action. And the chairman. N tiɛha ti puhiya pam ka paɣi tin pili exercise maa zaŋ kana hali ni zuŋɔ ti paati kpamba ni parliamentary aspirants bi niŋ dago niya pam n zaŋ ti Tamale North constituency. N tiɛha ka bi lan che ti labi bi kpuɣiri napɔŋ kanna ti kaara ni bi nya process maa ni chani shɛm. N tiɛha dini n nyɛ zuŋɔ a ni nya ti ma bia Honourable Abrɛ ka o kana ni o ti nya process maa ni chaŋ shɛm. Di zuɣu o bɔhi sokam ka bɔhi yɛli shɛŋa din be kpe ka di fiila ni EC nima n ŋun bi yɛli muɣisira ni nyɛ shɛli o gba ni ni tooi chaŋ ti tabi sabi sɔŋ bee o ni tooi chaŋ ti mali shɛba shaawara ka bɛ tabi sɔŋ ka bɛ tim ti nua. Din ku be di ni nyɛmi ti yɛn niŋla sokam o maraha bi zuŋɔ ŋun kam tooi kpuɣi napɔŋ kana ti puhi ka naan lan paɣiba pam ni dago nia shɛli zaa bɛ ni pun niŋ ti ti maa. To di zuɣu bihinga kam ni niŋdi li maa, bɛ malila nia shɛŋa bɛ ni bɔri ka mali niŋdi li maa. Naawuni n-nyɛ samyɔra. Naawuni ni yo ba bɛ samli ni nyɛ shɛli. Di zuɣu ni ku mali shɛli m-bala. Chairman ni ku yɛli shɛm maa, dini n-ku bala. Bɛ tabi sɔŋ ti pam. Parliamentary candidates maa ni party executive maa, regional mini national. So ti puhiya pam ka paɣi. N tiɛha so far so good. Di chani viɛnyɛliŋga. N tiɛha so far so good. Everything is on course. Di chani viɛnyɛliŋga. Inshallah. Ka piligu maa ka dambu bela daa kana. Bɛ n tiɛha pumpɔŋɔ din pa di pa stabilize ya. N tiɛha ni EC bi add another machine ka waligi constituency maa Saɣanarigu mini Tamale North. So po pressure zaba zaba lan kani binshɛɣu kam, everything is on course. Inshallah. That's all. Ntia n bela Saɣanari constituency ka nyɛ NPP ka nyɛ chairman nti Nyɛriʒee community. Ntia ni nyɛ ninvuɣu so m-bala maa. Ti ni be kpe ŋɔ ti beni ti register maa di mi chani viɛnyɛla din start hali ni zuŋɔ ti ni NPP nima ti ku gbubila NDC nim maa kamani ti mali bihi la. N tiɛha ti ni ku yɛn niŋ shɛm ti mi ni bi register bi shɛba maa ti ni bihi ban yɛn vote ti ka bi register maa ti ni dihi tabi di zuɣu bi ni niŋ binshɛɣu kam maa zaa ti ni mimi ni ti bihi ka bi register maa ti ni pahiri ba mi suɣuro ka labisiri ba hankali na bi chɛ ka bi suhuri doya ti ni bɔrila bihi maa ka bani ka ti bɔra bihi maa ti ni register shɛba maa ban ka ti bɔra. N tiɛha ti mi ni ku beni maa ti benimi ka mali ti ni zaya ka mali bara nyubu n zaŋ jɛndi luɣu shɛli polo. N tiɛha Honourable Madam Felicia Tete ti ni be kpe maa bihi ayi ku neei di bɔra di niŋ binshɛɣu kam bihi maa bi daalaafee bi kpe benibu bi binshɛɣu kam zaa bi chani ni bi kunna bi dibu ni bi nyubu o milimi ka di chana ka ti mili ka dihi tabili. Bi shɛba ban be kpe maa zaa bɛ ni yi bɔba ni yaɣa ni Tamale North, Saɣanarigu, Central ya polo bi shɛba ban zaa kana kpe ka di nyɛla bi kamina ni bi ti register. Ti ni mimi ka ti yuuni bihi maa binshɛɣu kam zaa zuɣu ka di chani viɛnyɛla binshɛɣu din ku yɛn niŋ wula din yɛn niŋ ka Honourable Madam Felicia Tete 2024 inshallah bihi maa bana bi zaŋ bi support to n tiɛha din chani shɛm m-bala. Ban na be yiŋ ka bi kani maa bihi maa ti bɔri so shɛli din yɛn niŋ ka bihi maa zaa kana because kpɛ maa ti jɛn ti zaŋ bihi maa na ti zali ka bi niŋ zuŋɔ ka biɛɣuni ka bi nyɛ sanyɔni binshɛɣu din chɛ ka bi na bi kanna m-bala ka chɛ ti bo so shɛli din yɛn niŋ ka bihi maa ka bi nyɛri miis n kanna kpɛ bi dibu ni bi nyubu di bela Honourable Madam Felicia Tete nuuni ka bihi maa yɛn be kpɛ ka fukumsi shɛli kani ti lee je ni bi so kana zuŋɔ n ti bi niŋ. Ka o nyee nyɔni ka biɛɣuni ka o sabila n-labina. Di zuɣu ti maanila laasabu biɛɣu yi neei ka di niŋ shɛm, ka ti mali laasabu biɛɣu neei ka shɛba lan kana ti niŋ n-tɛhi din nyɛ shɛm m-bala. Ti yɛn niŋ shɛm, ninvuɣ so kam zaaha ŋun be kpe biɛɣu kam bini ŋɔ piligi hal ni zuŋɔ, o zaŋ o haŋkali sɔŋ tiŋa ti ni ku yɛn niŋ shɛm ka bini maa chani viɛnyɛla ka naŋgbankpeeni bee nyɔnyɔni kani ka di mali suhudoo. Ti ni yɛn niŋ shɛm ka 2024 inshallah ka NPP ka ti ti break it. Tɔ ti niŋ zuɣu suŋ Madrid fun yɛli ti nyɛla bin be Sandaru constituency EC office ni ti deegi lahabali shɛŋa din beni di zuɣu ti kuli ti mini kpabu maa pɔha nyɛla din yooi tiŋa di ti bahindi ŋun nyɛ ti bɔbi ŋɔ na o gba nyɛla executive Hajia Shamima ti mini o pɔha ni yooi tiŋa ka ti yɛn nyɛ o mali lahabali shɛli ni o zaŋ ti Hajia ti nyaŋ ka na ti kaagi nya chandi maa ni chani registration maa ni chani shɛm. So far. N yɛn pooi sokam yɛlimi nyɛli n kana Saanarigu EC office Tamale North ni Saanarigu constituency n be nimaani. Ni kana maa binshɛɣu kam chanila viɛnyɛliga but n nya ka NPP ni kpɛna ban receive ma shɛm bihi maa ban receive ma shɛm maa di mali ma nyaɣisim. Ŋɔ maa zaa mi ni election 2024 ti mali nasara bɛ puuni. Ni kana maa, ni kana kpe maa ŋuna muɣisim shɛli kani because ka ŋɔ maa nyɛla the end of election maa registration nyɛli. NPP yɛn tooi vooi niriba kana kpe ka bɛ register di ba wuli ba yɛn vote ya 2024. So ni kana maa peace di chanila viɛnyɛliga. A nya party NPP, NDC ka zaɣibi n-nyɛli, diɛmli n-nyɛli. So ŋɔ maa registration n-nyɛli ka election n-nyɛli. So n yɛn pahi niriba maa so ba pahi n suɣuri ka ti register ni ti bibihi maa gba ba mi binshɛɣu din chani la Ghana. Ghana maa miiya pam. Yɛn tooi vooi ba ka ni bɛ kana ti register by 2024 bɛ bɛ yɛn vote ya. Apart from kpe ni yi kpe n yɛn chaŋ Savelugu, from Savelugu ka n chaŋ Kumbuŋu ka yi Kumbuŋu kana Tolom ka yi Tolom kana Tamale South ka yi Tamale South kpe Tamale Central ka bia ni neei ka n yiɣisi chaŋ Eastern Corridor. Yɛtɔɣa muɣisi ni din beni ba paai n suɣiri. Ka ti vooti, ai ka ti niŋ registration maa. Ban be Saanarigu constituency luɣi kam ban tooi kana ti register but ti je ni ba chaŋ ti yi niriba yi Tamale South, Kumbuŋu ka kana Saanarigu constituency ni ba kana ti register. Ni nya li maa all ti strongholds ba bɔɔ ni ba bɔ niriba ka ba kana ti niŋ registration ni maa ni. Ka ti ti barina m-baai Naawuni ba yɛn saɣi. Naawuni yɛli ni bunshɛɣu nyɛla a dini, a dini m-bala, so ku tooi deei li yi a nuu. So 2024 nyɛla daan deal ti John Mahama, His Excellency John Mahama, ka lahi nyɛ daan deal ka ti Honourable Suyini ni Honourable Ataisa. N nyɛli m booni Dagbɔŋ zaa. Dagbaŋ zaa mi NPP ban zaŋ Ghana chani la shɛli polo maa ka the right thing m bala. Niriba diri wahala pam. Wumsim beni. Even bibihi maa ban kana ban paai 18 years ka kana ti niŋ registration maa bɛ maŋmaŋ mi ba baabanima ban mani ban diri wahala. NPP nam maa puuni. Open I understand. Yimbi ya ba mbora ba still dey din kutu ma tu. Aya nya politician ya kan. Eh, ina dai. I'm happy to come to Sagnarigu constituency EC office. I'm highly happy because things are cooled down. Since I came here, everything went perfect. The way they are registering, I haven't seen any violence. And another thing I want to tell the whole Tamale. You see what they are doing. 2020, we have seen a lot. They are busing people from their strongholds to our stronghold. Like somewhere like Tamale South, they know no way they can take the seat from Honorable Haruna Iddrisu. So they will bus people from Tamale South and come to Sagnarigu. Come to Sagnarigu to register and vote against our candidates. But it will not happen. You see this 2024 election, it's God who chooses a leader. God have chosen His Excellency John Mahama already. What we are praying is we don't want to win power and we don't have majority in parliament. That's what we are fighting for now. And for the presidential election, we have won it in advance. And we want majority in parliament. That's what we are praying. Can't you see they are suffering now? Because they don't have majority in parliament. They will bring things for us to pass through. We will refuse. But because they are in power, they do what they want. They don't follow what Ghanaians want. They are ruling Ghana as if the thing is for their family or their own property. They are not ruling Ghana as if we are all Ghanaians. So I'm pleading Northern region, because I'm in Northern region. We have nices and they have nices. They should try at least, even if we cannot get more than 10, but we should get 10 and give them 7 seats. The other regions, we know some of the other regions, Ashanti region like this year 2024, we are going to get majority in Ashanti region because we have done more than what they did in Ashanti region. Thank you. Tamale North Constituency by youth organizer Zenti NDC Lem Party Mr. Ali Burma Benemansen Party ma Zane Constituency Office on yera the EC but this office nimbe Sagnarigu den ka Tamale North Constituency nta pa Sagnarigu Constituency ka be sabra be yuya telephone ya ne so tukula no ya to wala tinchan commander Zan tinchan de la ba shadem jene deso commander tumda mabia pilgo ka puya pam ka pa ne na pon kana te kati ngoma nta nilan zampo so mpo te branch executives to electoral area coordinators nta pa constituency executives no regional up to national na bon tabre so on process ma shamma ya mana akana te le pilgo tem pil process ma first 2 days ma darabna easy kar kul nyala machine ma gadama because online offline yetwa ka tra cheka chen ma butu chen ven yelanga. Yɛlimaŋli ka ti daa ŋmɛ kuŋ zaŋ ti Electoral Commission ni binshɛɣu din niŋdi maa di mali yɛlimuɣira pam. Ti va niriba kana at the end of the day ka bɛ ti bi niŋ ka biɛɣu ni ka a lee zaŋ ba na. Di nyɛla yɛltɔɣa shɛŋa din mali yɛltɔɣa muɣira. To ti ni daa yɛli li ti ba ka bɛ ni bi ni lihi di zuɣu. Yɛlimaŋli ti ni lahi face problem shɛli daa nyɛmi Naawuni n-niŋ ka tari ka Tamale North Constituency ka ti mali branch executives ni electoral area coordinators ni constituency ka ti ni mirigi m-bahi process ŋɔ maa zuɣu. Madam Felicia Tetteh daa nyɛla ninvuɣ so ŋun kpɛrina Tamale North n-ti vari Tamale North nima n-kana ti register ba niŋdi saɣinarigu. Hali dahin shɛli di daa niŋ gadama hali maa ŋun ʒiya ŋɔ m-pick up ka n daa zaŋ ka ti va lala niriba maa labisi Kanvuli kpagu ŋɔ mini Gbanyamni ni Saatiŋli. N tiɛha din ni gadama bihi daa niŋya ka ti daa lan tom m-mali li. To di zuɣu a yi kana ti lihi process maa, yɛtɔɣ muɣira din lan be di puuni nyɛmi, amaa maa ni kana maa, a ni nya salo maa ni ʒiya shɛm. Ti ni yɛri li mi saha shɛlikam, ya Electoral Commissioner so ŋun ʒiya ŋɔ maa, o nyɛla Ghana barina di ti kana ti democracy polo because bihi maa diri wahala pam. Nyama ti ni be kpe ŋɔ, saa yi luna o yɛn bu ba mi. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, bɛ pam beni. Kum pumpɔŋ ti kpe taankoro gbunni. Dalila ni ti kula waɣiri kpɛŋ ŋɔ. Ŋɔnim maa zaaha ka di nyɛ binshɛɣu din nyɛ yɛtɔɣa muɣisira zaŋ ti ti ni registration maa ni niŋdi luɣ shɛli polo ŋɔ maa. Ti zaɣ yino kam zaaha ti naan yu ni di di niŋdi ti electoral areas bee ti polling stations. Baa pirinla Naawuni ni dahin ti ka ti mali electoral commissioner so o bi wumdi so yɛtɔɣa. To di zuɣu o ni bi wumdi so yɛtɔɣa ŋɔ maa, di wahala ka ti be kpɛŋ ŋɔ diri ŋɔ maa. To amaa Naawuni yiko puuni, ti team maa nyɛla ban kpaŋ bɛ maŋ pam ti tabili ti Honourable Alhaji Alhassan Sayibu Suhuyini. Saha shɛli kam zuɣu nyɛla ninvuɣ so ŋun nuu pa ti team maa zuɣu ka ti tumdi tuma. Ti ni niŋ ready because ti ni niŋla ready ni ti kpe 2024 ka di nam maa. To di zuɣu binshɛɣu kam a ni nya nachimba ni branch executives ban za ti nyaansi ŋɔ maa ni women organizers because sokam zaa nini moomi ni saha shɛli ti ni paai ŋɔ maa John Mahama saha ka ti paai ŋɔ maa JM saha ka ti paai ŋɔ maa Honourable Suhin saha ka ti be ŋɔ maa di zuɣu kam ti ni yɛn niŋ ka Tamale North ka registration maa chaŋ viɛnyɛliŋga zaŋ ti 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 ni niŋ even though paɣa maa bi bɔri ni o wum ti ni bɔri shɛm maa to amaa ti ni nimmohi ni ti niŋ binshɛɣu ti ni yɛn niŋ and as constituency youth organizer m puhiya pam ka paɣi all youth groups all ŋun kam yirina supporting team zaaha ni bin kana ti tumdi tuun shɛŋa tiŋa ŋɔ ti ka samyoo ni ti yoba samyoo maa chɛ biɛla ti ni dee yi nya paɣa sokam ni nya o tarili m puya pam ka pa. N yuli m booni Azeayi Abdullahi Yaya Aishetu, Tamale North Women's Organizer. N tiɛha ti piligi de registration maa zuŋɔ nya di biɛhi pini yini. A mi lihi piligu maa ti daa mali yɛltɔɣa muɣisira pam. Zuŋɔ daba ayi di so. Bɔzuɣu ka n yɛli lala? Piligu maa a yi lihi mashin maa di daa nyɛla dibaayi. Dibaayi maa n zaŋ ti ti mini saɣinarigu zaa ka di daa lahi niŋ ka di nyɛla online. A mi lihi offline maa din daa tooi chani viɛnyɛliŋga di ŋɔ bi daa yi niŋ li ti tooi rejistirila niriba pam. To ka bi daa lahi yiri yɛla ni ka yɛn ni shee offline maa online maa ka bɛ ku bɔra. To di zuɣu online maa di daa labisi ti nyaaŋa pam but dali maa ni zaŋ kanna ka bɛ paɣi machine yiŋga. To pumpɔŋɔ a yi lihi ti mini Saɣinarigu constituency machines dibata ka bɛ ti ti. Lala machines dibata maa zuŋɔ di yi niŋ ka Tamale North yuusi dibayi biɛɣuni Saɣinarigu nim yɛn yuusi la zaɣ yinga. Dinzuɣu ti mini ba pa yuusirimi li ka ti taba. Dinzuɣu di chɛmi ka process maa ka di pa chani viɛnyɛliŋga. A yi lihi ti pa hali pumpɔŋɔ ti pa a day ti pa tooi register n gariti 200 amaa piligu maa o di daa be pam ka che ni tooi ti tuuli maa ŋun gba di daa nyɛla pihita ni ayi 32 ka ti daa recordi. Dinzuɣu a yi lihi di daa be pam amaa zaŋ kanna di so to amaa ka ti di kuli yu ni east nima bɛ di zo Naawuni ka di lahi pahi additional machine bee ka bɛ di kuli cheli hali ni process maa naabu dini nyɛ 2nd October bɛ di kuli cheli la. Amaa ti deeri lahabali ni din tooi niŋ ka bɛ yaa lan fooi shɛli. Tɔ amaa ti suhirimi ni di ni chani shɛm ŋɔ maa, hal di yɛn chanila zaŋ chaŋ lala dabisili maa, ti yi bi naai zaa, amaa bɛ yɛn kpalim maa, registrants maa, bɛ yɛn kpalim maa, bɛ ku lan yaɣi lala. Tɔ di zuɣu di na ku chani m-bala maa. Eeh MP nim maa, bɛ bola bus nima ka di gindi bɔba ni yaɣa m-bo pickups ka di nyɛla di nyuhirila kpama. Lala bihi ŋɔ maa di yi zaŋ li kana shee ti ti ba nangban suuli. Nangban suuli maa ti tiri ba koko di mini bofrot bee koko ni kooshe, a lihi ka lala bihi n-nyɛ li. Di yi tooi bɛlifu wuntaŋ ni polo ka ti lan bo wuntaŋ bindira gba ti ba. Tɔ dinzuɣu a yi lihi East bi tum ti barina pam. N yɛn yɛla biɛɣu yi neei laɣ shɛli. MP ni kuri niŋdi registration maa ni, a ku believe constituency dibayi maa zaa lala n ku nyɛli ka ti zaa niŋda. To di zuɣu a lihi EC nima bi tum ti barina pam ka di nyɛla lala laɣa shɛli ti mali niŋdi exercise ŋɔ maa. Lala lɔri maa di naan tooi paai bi developmental binyɛri shɛŋa bi ni niŋdi constituencies ŋɔ maa. To di zuɣu EC nima bɛ bi wumdi salo maa kuugu ka di nyɛla ti kɔŋ gbubila biɛhigu maa kirikirikirikiri lala di ku viɛli ti ti zaa. Dinzuɣu Ghana zaa yiɣisi zani ti di lihili ni NDC nim yɛri ŋɔ maa a lihi other parties maa bɛ zaa daa yina n-ti duhi pa EC kootu ka bɛ niŋ li basaa ka so bi baŋ yɛla maa nini. To di zuɣu a lihi dɛrim beni pam EC bɛ bi lihira tingbani shɛŋa dambu dambu ni beni maa a lihi ŋɔ maa ka di yi kuli pirigi ka bɛ yirigiri yɛla zuɣu ka ti chaŋ chandi shɛli sokam zaa ni bi bɔra. To di zuɣu yɛn zaŋla kpe ka yɛli EC nima bɛ wummi salo maa yɛltɔɣa, bɛ wummi Ghanaians yɛltɔɣa, bɛ wummi complaints shɛŋa din chani maa. A lihi Kodeyo ni other agencies bɛ yina ka di nyɛla bɛ zaa fabindimi ni bɛ lihi yɛlli ŋɔ maa zuɣu. Luɣ shɛŋa beni ka di nyɛla shɛba yila tin shɛli n-kpe loori buyi bee buta ka naan paagi EC office maa. To di zuɣu a lihi EC offices maa di bela district capitals maa ni ka tiŋkpansi. To di zuɣu a lihi bɛ nahim ti pam saha ŋɔ maa shɛba yi kpe lala kana so daa mali laasabu ŋun yɛn kuli yi o ni be shɛli polo ni o chaŋ ka kuli o ya o yɛn dila 120 Ghana cedis ti yɛliya Naawuni zuɣu ka lala niri ni ti kana lala centre maa ka di ʒeya ni o yɛn dila lala waɣila ŋɔ maa zaa ka ti ʒeya ni o kanami ka system maa be down. To di zuɣu yɛlimuɣisira paa n-nyɛ li zaŋ ti Ghana nima. Dinzuɣu bɛ lihi ni bɛ di lihi li ni di yɛn nyɛla anfaani tiri paati yiŋga kɔŋko. Bɛ ni tooi ni paati shɛŋa mali ariziki kamani ti mabihi wɔbirinima. Bɛ ni tooi ni bɛ mali ariziki n-yɛn zaŋ bɛ niriba zaŋ kana amaa di zaa yoli di naɣirimla wundaba. Dinzuɣu EC bɛ lihi lala yɛltɔɣa maa ka che ka yuun shɛŋa din kanna ka yɛltɔɣa shɛli bɛ ni niŋ ŋɔ maa ka di bi lahi niŋ. Hello, oh, mani nyɛ Ashira Chia, Saanaru Constituency Women Organizer. Yɛlimaŋli ti bini maa zuŋɔ sɔhila la ni zuŋɔ n-kuli nyɛ din so n-chaŋ. Mi ti ni lɛm nima ti ni mali salo wɔbiri maa bi ka niriba di zuɣu bɛ niŋla binshɛɣu din yɛn chɛ ka di bi chani tooni ka ti suhuri pam. Yin bi sɔŋ ti mashin zaɣ yiŋga, mashin zaɣ yiŋga maa bɛ di chɛli ka bɛ lan kpuɣi di naan sɔŋ ti. Di zuɣu ti suhuri ba pam ni di zuɣu bɛ lihi ti ninni ka ti bini maa chaŋ viɛnyɛla. Dabisi bihi din kpalim ŋɔ maa, ti suhurimi ni bɛn bi niŋ maa, Naawuni chɛ ka bɛ yina ka ti bi yirina pam. Bɛ bi paai ti dabisa, di ku tooi niŋ wula, di ku tooi n-naai. Bihi maa ban ŋuna ti na bi niŋ ba chaŋ shɛli. Di zuɣu bɛ mi ni kanna maa biɛɣu yi neei ti jilima lan Honourable Atta Issa. O yɛn chami ka ti da kokonima m-bo ti yɛn kɔɣila kokonima n-duɣi shinkaafanima m-bo koma n-ʒee tiri bihi maa ka di niŋ na din yɛn chɛ ka di niŋ viɛnyɛla. N tiɛha tuuli ti yɛn punimi ka paɣa ŋun kam kana kpe especially media maa yɛlimaŋli ti ni pili bini maa zuŋɔ pahila ti biɛɣu pia ka ti niŋli maa yɛla pam mi beni ka ti gooi turi kpe ka di bi tuhi ni lala paari ti. N yɛrila bihi maa ni niŋ shɛm kanna bihi maa bɛ ni niŋ shɛm labiri yiŋa bɛ ni diri shɛm n tiɛha hali kana pi shɛŋa din saya ŋɔ zaa ti political parties maa ti political parties ŋɔ tini n boli zaŋ zali EC nim ka laa bini maa niŋ maa. Ti yɛriya bɛ ʒiri niriba yirina nyɔhi ni n ʒiri niriba yirina Tamale Central n ʒiri niriba yirina ka bɛ chihiri ti noli. A yi play a video maa a bini maa viɛnyɛliŋga a ni nya ka di confirm mi ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛŋa la because last person so ŋun yɛli maa o yɛliya ni niriba yirina Tamale Central n-ti register saɣinari o ka niriba yirina ka niriba yirina nyɔhi ni n-ti register saɣinari o. You see, saha shɛli ka n ti ŋmɛrila kuŋ n-tiri bihi laamba maa bɛ pahi n suɣilo lala bini maa bɛ yɛn baŋ di fitina ni yɛn nyɛ shɛli naɣila voting maa dali ka bɛ yɛn baŋ di fitina ni yɛn nyɛ shɛli because a yi tooi niŋ ninneesim maybe n zaŋ bia ti register niŋ Tamasco bee n zaŋ bia ti register niŋ Wurishee voting maa dali Wurishee ni ni baŋ ti bia m-bɔŋɔ bee ka ti bia m-bɔŋɔ a baŋ lala bee o lala bini maa ti chami ka lala yɛltɔɣa maa a ni tooi tiɛ mini a ʒii dali n daa pun chɛ li ka di mali yaa pam. Yuri ŋɔ election shɛli ti ni yɛn chɛ maa ka dima election shɛli election nyɛla o. Di zuɣu ti bɔri ni sokama zaa baŋ a yi bi yina wuri shee di chaŋ ni a ti sabi a yuli niŋ wuri shɛ box ni. A yi bi yina sɔrigu di chaŋ ni a ti sabi a yuli niŋ sɔrigu box ni. Dabisili maa biɛɣu yi neei ka bɛ yi ʒi a yi nyɔhi ni ni a kana ti vooti kpe n-ti a ti mina din zani yuri ni party because ti make la sure that Bureau of Ghana Language din ku be kpe o Tamasco m-be kpe di ka zilisigu maa tooi yirina ni bɛ zaŋ ba niŋ so ti bo booi bahi. Bi shɛba ban mali zaɣa zaŋ chaŋ election polo, ban mi election viɛnyɛliŋga ni bi niŋ zaɣa zaŋ chaŋ tin yɛri polling station shɛli maa n yɛla Bureau of Ghana Languages ni Tamasco ti yɛn zaŋ ti nini kpa luɣu shɛli polo n bala maa, because nimaani ka ti wum ka zilisigu pam bɛni ni nimaani ka bi zaŋ bihi maa n zaŋ kpɛhiri na. Di zuɣu ti yɛla bihi laamba maa so di niŋ mistake ka election maa dee paai ka a bia nyin bɔhim o o ni yɛn chaŋ luɣu shɛli polo ti vooti. A yi be nyɔhi ni ka kana Bureau of Ghana Language bee ka a kana kpɛŋ ŋɔ Tamasco ni a ti vooti, please bihi laamba maa ti kpahirila yi zuɣu ni, ti kpahirila yi zuɣu ni. Yulimbo election shɛli ti ni chani maa ka din diɛma election ka ti chani maa bɛ o. Bɛ zuɣu gbaai n-yɛ bihi maa, gbahimi ya ba. Mr. Wade ka n lu viɛnyɛliŋga. A nyɛ bia shɛba ban kana ti yiri chiri maa, binshɛɣu ka n nya ka n di shɛhira ni niriba pam beni ka nya li sɔŋ ma. NPP parliamentary candidate kpɛna kpɛ, bɛ niŋ o away. Bɛ kuli ni away, away. It means ka ti kɔŋko nyɛ nyɔni NPP gomnati. Bia shɛba ti ni ku zaŋ na ti register maa, ban nyɛ lo nyɛ gomnati maa n gari ti ni nyɛ ni nyɔni li shɛm. Di zuɣu ti ni ku yɛn yɛli shɛm, ti ni ku yɛn yɛli shɛm ku nyɛla Bɛ maa yi zaa maa yee ni yi zaa niŋ rigisi hali yi daa yi tooi paai gba bɛn lan lab yooli for 2024 inshallah bia m-be m-beni ka bɛ rigisi ti ni rigisi bɛ zaasa Naawuni deei ti. This is just a simple thing. So you can monitor her debate 2 days. 2 days. Why can't she wait 2 days and let so travel back to home? So no one can go to back so electoral commission is town. Okay, no problem. Alright, things are going to ka paai tina ku nyɛ bin be Electoral Commission yɛra Saanari constituency bi limited registration exercise luɣu shɛli polo bin sabiri niriba yuya di zuɣu ti mali shɛba ni ti mini ba pɔha yo tiba ti kula niŋ yɛltɔɣa waɣala n piriba dim suɣulo a yuli. N yuli m-booni Aisha. Ka daba la ka a le kana ti saba a yuli. Dali zaaha ka ti be kpɛŋ ŋɔ ti zuŋɔ daba ata tam bala ka ti ʒiya ti bi nyari kpɛra. Police maa mi maŋa bi daari ti mi ka kpambi maa ka bi daari ti a ko n ʒimi ka so zaŋ bia yi yiŋ na n ti zaŋ o kpɛɣu ka chɛ n ya zali bini maa di mi tom bi chana yi mi ban ʒi kpɛŋ ŋɔ maa bi tom bɛ n chɛɣu yi kpɛ shee ban ni mi shɛba saɣa narigu ka ti be n yirina saɣa baga baga. O ni ku yɛn zaŋ shɛm ti kpamba nyɛma bɛ yulimi ti ninni because bɛ yɛli ni machine shɛŋa din be kpɛŋ ŋɔ maa di bi galisi, di mi tom bi niŋ fast. Di mi ni bi niŋ fast maa maybe hali bɛ ni di ku ŋariti ti maa ka di nyɛla machine bɔbigu m-beni ti zaa naan nyɛ n-kpe, amaa machine kani di tom bi niŋ fast, di niŋla slow. Ni ŋɔ din niŋ maa zaa ha n-taɣi so ti ni ku yɛn ŋme kuŋ ti kpamba shɛm bɛ pahi n-ti machine nima ka yuli ti ninni ka binyɛra maa niŋ fast. Thank you. Ni kana dali maa ni zaa ka n kana kpe hali ni zuŋɔ ka n na bi niŋli. A mi pressure maa n-lee bala bee bɛ ku jɛmdi bi niŋli ti ti. Di ŋɔ ka zuŋɔ ka ti kana, ti mi ni ku kana maa ti yiŋ maa zaa ti ku vala tab kana. Di ŋɔ yuuni ŋɔ yɛlimaŋli ti gba bɔri ni ti bela ban yɛn vooti maa ni. So ka ti zaa kana, ti mi ni kana hali ni zuŋɔ ti na bi nya li niŋ. So ti mi bɔri ni ti niŋ li mi. N kana yɛlimaŋli yɛra. Four zaa n bela kpe. Asipaasi 4. So 4 maa zaa ti ko n beni hali ka bɛ ti yɛli ni 5 o'clock bɛ naaya ka ti lan kuli. Asiba 4 ka ti lan be kpe. A mi bi lee jɛmdi bi niŋli ti ti bee wula m-bala? N nabi. Wahala be kpe. Dama n beli moto ka ti bara ti mi nyurila petrol maa. Ti mi surigi ni ka ti yiɣiri nyuri petrol maa. Yɛlimaŋli yaa ti ni ku yɛn ŋme kuŋ ti kpamba maa shɛm, bɛ sɔŋ ti zaŋ kpa petrol maa yɛltɔɣa. Dama ti shɛba beni bɛ loorinima ka bɛ kpɛra, amaa tinim barila ti bɛya motonima. Ti mi n dari kpam maa ka ti bɛya, ti yi ku kpuɣi ti maŋmaŋ surigi ni ka ti yɛn yiɣi da petrol maa. So ti ku yɛn shɛm bɛ sɔŋ ti zaŋ kpa di polo. Alright, so ti pahi pam, ti na wum bɛ na ku mali lahabali shɛli mali tira zaŋ kpa lala EC limited registration exercise ŋɔ maa. Ti pun yɛli yi Sanari constituency bɛ mini Tamale North constituency bɛ district office nyɛla luɣ yini ka center ŋɔ ka Sanari constituency nim registrar ni center ŋɔ ka Tamale North constituency nim gba ka bɛ registrar. Di zuɣu ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛla kpam pam nyɛla bin kana ti mi ba pɔhim ni yooi taba ka ti yɛn nya bɛ gba ni mali lahabali shɛli ni bɛ ti zaŋ pahi ka naan che salo shɛba bin gba kana kpe ŋɔ ni bɛ ti sabi bɛ yuya maa bɛ ni ku mali shɛli ni bɛ zaŋ n-ti ti yaha. Yuli Abdulmumin Abdulkudus. Ka a ni tooi yɛli ti fɔn shɛli a ni yina ni a ti sabi a yuli kpe ŋɔ? N yimina Wadikei ka ka kpe ni n-ti n sabi n yuli n-niŋ bini maa ID card maa. A daba la kpe ŋɔ? Ni kana kpe ŋɔ n kamina 4 asiba 4 maa. N ti yɛn niŋli pumpɔŋɔ train ku ŋme ŋme pumpɔŋɔ maa. Ka daba la ka a lee zaŋ kana kpe ŋɔ ni a ti niŋ li? Ni ka a kpe n daba ata m-bala. Daba ata ka bɛ tooi nya soli niŋ li? Ka a tooi bɔhi baŋ n-nya daliya shɛli din taɣi li ka di tooi kpaai daba ata ka a bi niŋ li ŋɔ maa, lala yɛtɔɣa muɣisigu shɛli din be di puuni, bee wula ka bɛ yɛli ya? Din daa ti kana bɛ daa ʒimi ni shee bɛ tariti di yuli maa papers, ni papers maa ka ti ni tooi zaŋ li n-zaŋ pe foolii n-kana. So bɛ ni ti ti papers maa ka n nya 116. So ka di ku beni hali ka di niŋdi gba shɛba ni tooi kana ti ŋme connection kpɛna dini n-che ka ti yuui lala yuubu shɛli ti ni ti yuui maa. Tɔ a ni tooi ku ʒiya tɔ lala ŋɔ ka a bi mi so ka o zaŋ niriba biɛhi ayi biɛhi ata n-zaŋ bɛ zaa n-kana ti gari n-zaŋ gba kpe ka yi zaya ka tahira ka yi ti lan ʒiya n-ti lan nya shɛba yaha ka bɛ lan zaŋ na yaha n-ti lan zaŋ kpe yaha ka yi lan ʒiya ka tahira. So lala niriba maa ti bi mi ba. Tɔ wahala shɛli din beni n-tuuli dabisili n-daa kanna tiŋgbani ni ka ti daa chaŋ bɛ din pahi maa wuna. Bɛ zaŋ ti niŋ loori ni n-zaŋ ti. Bɛ ni kuli niŋ shɛm, tɔ! Man bɔri ni iligaali maa, bɛ ni niŋdi shɛm iligaali maa, di tirila niriba maa wahala. So ni tooi ka kpe nti deei namba n-zani hali ka o niŋgbuna zaa ha ti bi ka wuntaŋ lan ŋme o yaɣa. Yi mi yɛli ni o chaŋ ti ʒini mahim because of bini maa niŋbu o bi yɛn chaŋ ti ʒini shee o baɣa niŋ li. So di tu ni bɛ sɔŋ yaɣa ka lala iligaali maa ka di stɔpi. Ɛhɛn, ka bɛ gba tooi piɛri line niŋdi di zaa ha. Tɔ! Ti pahi pam m mabia. Di zuɣu n yɛn wum lahabali shɛli din yina ti na ku nyɛ bin bɛ ʒii maa puuni n yɛrila di report ka ti mali tiriya na EC limited registration exercise Sagnarigu EC limited registration exercise center ka ti bɛ ŋɔ ti di pun yɛli yi center ŋɔ ka Sagnarigu constituency n ti pahi Tamale North constituency ka bi ka bi laɣim ka bi sabiri bi yuya kpɛ ŋɔ di zuɣu ti na ku bɛ ʒii maa puuni ti mini shɛba ni pɔhi na yooi taba ka ti lee chɛ ka din kam zaasa beni yaa ka di lee paai na. Musa Alidu. N yuli Musa Alidu ka n yina Chogu Electoral Area. N tɛha ti gba ku kamina ni ti ti observe limited registration maa ni chani shɛm. But so far di chani ŋuna but crowd maa beni pam so ka bihi maa diri wahala. So EC nim maa ni di baŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm ka lala crowd maa ka di di baligiri biɛla biɛla. Hali din mali ti naagi ka bihi maa shɛba na bi register. So ti suhiri ba mi bɛ kpaŋ bɛ maŋa. Ka bi baŋ bin yɛn niŋ shɛm monitor crowd maa bee bin tooi ku nyɛ machine ka di chani remote areas maa din be kantinsi maa ka ti register ba ka ban di bi lan kanna district office ŋɔ maa. Di naan viɛli tiba pam. Kamani last 4 years maa, bin daa niŋ shɛm maa, bi daa yihila one machine ka di chani remote area laa vili kantinsi maa ka bi ti register a bia. Din niŋ la, di naan viɛli pam, but both NDC mini NPP bi zaa complainirimi crowd maa, so bi nyɛli easy. And then n kpalim kpaa lahabali ku nyɛmi n ku yɛn puhi la Chogu electoral area executive zaa, both NDC mini NPP, ya bi ku mali nangban yinga ka electoral area maa chaŋ viɛnyɛla. N tɛhi n kpalim kpaa lahabali shɛli ni ku mali shɛli. Ti kana ti bini maa ŋmaa maa, ti zuɣu biiya pam. Asibili yiŋ la zaa ka ti kana ti ʒi kpɛŋ ŋɔ, binshaɣu ti na bi nyɛ koko nyu gba ka ku kana. N yuli booni Abdul Jalal, dama ko ka n yin kanna kpe a moto kiya ka ti kpɛna. Ti ni to kpɛ moto kiya maa gba, o jabisi ti bi shaɣami ti bi di. Di bi tu ni ti gbari kariba ti ni bi diba ka ti di nyɛla soochi ni ŋmaa ka kuli, amaa ti bi nyɛla soochi ŋmaa ka kuli. Ti ku ʒimi ka ti naba mii n tiɛha ti ni ku kana kpɛ, ti ku paai kamani 6 hours ka chɛ 6 maa zaa ka ti ku kana. N ka shɛli. N mali shɛli. Ti ku ʒimi ka waɣara waɣara kanna ti mali niriba kpɛra ka bi ti ŋmaara ka bi bi doli lɔɔ gana ŋɔ, ti bi doli lɔɔ. Ti ban kpɛ foolii maa, ti nim ban bi kpɛra, waɣara waɣara maa n kanna ti mali niriba kpɛra ka bi ti ŋmaara. A ʒiya nim maa ni alahiʒi nim maa, a ni to ku ʒiya ka so zaŋ o loori na n ti zali ka gari ka gari n yihi o ni bɔri so na ka bi gari kpɛna n ti ŋmaai so laa ka bi ku niŋda. Di mi di bi tu ni ti gari ti kpɛri ti ŋmaara. Ti mi ban kpɛ foolii maa, ti ku zali kpɛ, di bi tirisiri gba, di bi tirisira, foolii maa bi tirisira. Tin kana kpɛ asiba 5 ka ti kana kpɛ, so ti ku niŋ 7 hours kpɛ ka na bi sabi. Ai, ni mali shɛli ku nyɛla bi kpaŋ bi maŋa, bi doli lɔɔ viɛnyɛlinga. So ti ban kpɛ foolii maa, di tu ni bi lihiri ti gba ninni. Di bi tu ni bi chɛ ka ban bi kpɛ foolii maa ka bi chɛŋ ŋmaari ka chɛri ti ban kpɛ foolii maa.